Before anything else, feel free to like or share this video, and please don't forget to subscribe. ただいまシャトルバスお待ち時間20分ほどいただいております。ご了承ください。こちら東京モーターショーハーブ展示場でございます。ハーブ展示場をご利用されるお客様、向かっていただいて入り口がございます。東京モーターショーハーブ展示場。操るためですか。